Sama enak kayak penipu. Penipu tuh jatuhnya kayak maling juga lah. Menipu, membungulani orang. Modelnya model-modelan maling juga. Cuma caranya aja pina beda gitu nah. Maling tuh ada maling kelas kampungan, hayam dicuntan duit orang 100-200 itu kan maling kampungan. Ada kelas maling perkotaan, rampok, wanita begal orang di tengah jalan, gitu. Lalu di padang sunyi dijaganya atau ditawaknya pakai hintalo mobil orang nih. Aku kaca mobil tuh ditawak. Pian bila ditawak orang pakai hintalo di kaca mobil, jangan langsung digusuk. Apalagi turun pada mobil, jangan. Sia ada perampoknya. Nang di parak situ. Habis awak bemetian mun turun pada mobil. Jangan turun. Jangan juga nang sasapunya kaca tuh digerakkan apa bahasanya? Wiper kah? Nah, udah tapi tahu juga. Nah, jangan bergerak kayak itu di kaca. Jangan digerakkan, malah kaca pian jadi kabur. Karena gara-gara hintalo pecah tadi pian anu kene. Malah bebanyak jadinya. Jadi jangan biarkan aja inya pecah sambil jalan berjauh. Sudah jauh benar, hanyar turun bersihi. Kayak itu situasi aman hanyar turun. Ada kita kan mahir bila melihat namanya ada nama awak pakai hintalo turun, ya nawa disumbelihnya langsung tak. Hati-hati benar bulik malam-malam tuh jajan pinanang. Anu tak hati-hati tak di mobil tuh langkah-langkah pesanguan. Cemati besango. Pistol besango di mobil tuh mandau besango ya lah ya ada mandau tuh yang dibuat dalam tongkat bentuknya tongkat orang mengira tongkat bila kada penting tuh gini pupuhakan rabeh asanan genting banget ajar cabut nah kira orang tongkat isinya mandau dalam cuma mun kawa jangan pang tetamu hendak juga tetamu adanya nyamanan tetamu perampok ya apa awak Maunya bisa menjantik mulai jarak jauh nyaman. Dia perampok nama hantam, nah tangannya langsung setrok, nah aja getar kayak itu. Padahal hendak menyembelih seorang, tapi nah bila kita kada nyuruh bergerak, kada bergeraknya. Kayak nang ilmu almarhum Guru Zainal Ilmi dalam pagar kayak itu. Perampok naik pada sidin, duduk ya sidin, duduk perampok, duduk perampok, diam ya sidin, diam kayak orang bubungulan. Malah dimasakakan sidin. Makan disiden, makan perampok. Makan. Bulik disiden, bulik perampok. Amun kawaka itu bagus dia tatamu orang dah berbuat jahat, diam ya kita. Serta diam lah. Bangga. Dasar kayak itu. Tutup, dasar nutup. Nah, amun kawaka itu harap benar tak. Kadusah lagi besangu pistol, besangu macam-macam kayak itu ya. Ada orang jahat, anda jahat. Diam ya langsung tadi ya jaga ngaranyakin jaga hayal cuma ilmu kayak itu terus ada pak cuma kita kada bisi ya lah nah ilmu yang paling nyaman tuh aja guru ya basulisih itu paling nyaman dah kada tatamu itu paling nyaman belo maling jaga kita kada lalu atau maling rahatan jaga kita kada lalu jalan situ bisa juga atau malingnya berjagaan kita sudah lalu mau aja juga bukan basulisih ngarannya nyaman kayak itu ada mau tetap iya karena aku tuh iya karena stain صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته وأتباعه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد فقال المصنف رحمه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى الباب 23 في فضيلة التوبة
bab yang ke-23 pada membicarakan keutamaan taubat. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, at-taibu minadz-dzambi kaman la dzambalah wal mustaghfiru minadz-dzambi wa huwa muqimun alaih kal mustahzi'i bi rabbih. Ujar Nabi, at-taibu bermula orang yang taubat, minadz-dzambi daripada dosa, kaman la dzambalahu seperti orang nang kadada beisi dosa. Setiap manusia barataan bisa tagawe dosa, kecuali nang kada bisa berdosa itu kelas bubuhan Nabi dan Rasul. Sisanya bisa tersalah, bisa terlanggar aturan Allah, bisa terjerumus di dalam dosa. Cuma untungnya Allah Tuhan kita ini bersifat pengampun, dan ampunan Allah itu sangat luas dan tidak terbatas, sehingga kayak apapun banyaknya dosa kita, asal hakun bertobat diampuni aja. Sehingga ujar Nabi, at-taibu minadz-dzambi, orang nang bertaubat daripada dosa, kaman la dzambalah seperti orang nang kadada beisi dosa. Asalnya dosa itu ada, tapi karena inya taubat, maka dosa tadi dianggap tidak ada. Entah itu dihapus oleh Allah karena sebab pengampunan dan sebab-sebab yang lain. Nah, nang jelas orang nang bertobat itu salah satu jalan menghapus kesalahan inya kepada Allah. Wal mustaghfiru minadz-dzambi, dan bermula orang yang meminta ampun daripada dosa, wa huwa muqimun alaih, sedangkan ia muqim ay bimakna musir. Muqimun alaih bimakna musirrun alaih. Wa huwa muqimun alaih, sedangkan ia mengekali atas dosa. Mukim itu berdiam, musir, mengekali. Mengekali itu muliki terus. Nah, muliki terus. Orang ini beristighfar, orang ini minta ampun, bahasa anunya kan beristighfar. Orang ini beristighfar, minta ampun lawan Allah daripada kesalahan inya. Tapi musirrun alaih, muqimun alaih, buliki pulang. Mbah baca istighfar, buliki pulang. Napa orang nang kayak gini? Nah, jar Nabi, kal mustahzi'i bi rabbih, seperti orang nang mahuhulut Tuhan. Maulu-ulu, jarang Banjar, mahuhulut. Napa bahasa Indonesianya mahuhulut, Pak? Hah? Napa? Mengolok-olok. Nah, seperti orang yang mengolok-olok Tuhan. Nah, jadi jar Nabi, amun orang tuh bertobat, bujur-bujur daripada dosa, seakan-akan seperti orang nang kada berdosa. Padahal inya pernah tagawi dosa. Tapi karena inya taubat, lalu kayak kada berdosa. Tapi kasus berikutnya, orang ini minta ampun, inya ini memang tak salah. Lalu ingin menghapus kesalahannya, beristighfar, Astaghfirullah, astaghfirullah, ya Allah ulun minta ampunan pian, astaghfirullah, astaghfirullah. Wa huwa muqimun alaih, tapi orang ini terus membuliki dosa tadi. Ini seperti orang nang mahuhulut lawan Tuhan. Beristighfar tapi membuliki, mahuhulut ngarannya. Ada binian mandi misalnya. Melihat sakali, talihat sakali itu rajaki. Rajaki, dan itu kada berdosa karena talihat. Tak talihat kayak tak rajaki. Tapi langsung bakuleng, nah ada lagi medehe. Tapi membuliki berdosa nih. Karena inya sadar pada itu berdosa, istighfarnya astagfirullah, astagfirullah. Muliki pulang, astagfirullah. Sambil medehe, astagfirullah. Kayak ini barangnya, astagfirullah. Mau hulur kada? Mau hulur lawan Tuhan. Nah, mau hulur mintalah. Nah, makanya
Orang beristighfar itu ada istighfar nang pasti tidak diterima. Pasti istighfar itu kada diterima, pasti ada tipe-tipe orang yang seperti itu. Biar inya baca istighfar sehari 100.000 tetap kada diampuni Tuhan. Kenapa? Karena inya musirrun alaih, mengekali dengan dosa itu. Contoh ada lalakian beisi binian simpanan, garis bawahi binian simpanan, berarti tidak dinikahi. Amun beisi bini simpanan mboten nopo-nopo, kada apa-apa artinya, berarti halal kada? Halalnya, cuma disimpannya aja, orang kada tahu kada itu bininya. Ada yang ini kada beisi binian simpanan, kada dinikahi, disiwaakannya rumah, dikiriminya duit, karena bila inya sasadangnya hendak datanginya tutoynya binian tak, tapi disimpaninya terus, disimpaninya, dinikahi kada. Orang nang kaya itu biar beristighfar sehari 100.000 tetap kada diampuni Tuhan. Kenapa? Biniannya belum disingkirkan. Kalau orang tuh bujur-bujur hendak beristighfar, hendak minta ampun, binian tadi singkirkan, ampeh baingon nanginto, ampeh maingon nang apa ngarannya, maingon apa ngarannya itu lah, maingon gandak. Nah, maingon gandak, ampeh maingon gandak tadi. Mun sudah ampeh diampehinya gandak tadi sudah. Ampeh dainya mau kose, ampeh da artinya apa? Menyewakan rumahnya, ampeh mendatangi gandak tuh tadi. Beristighfar, nah hanyar mau diampuni Tuhan. Biar beristighfar 1 juta sehari, tapi gandak masih disimpan nih. Kata kawan, itu berarti ngarannya pacang membuliki, ngarannya bah. Kada membuang bujur ngarannya. Sama halnya orang besimpanan apa ngarannya? Besimpanan video porno, besimpanan kaset porno. Minta ampun hewan Tuhan, astagfirullah, nama lahir film porno, astagfirullah. Tapi kasetnya kada dibuang, videonya di HP kada dihapus. Berarti orang tuh musirrun alaih ngarannya, pacang niat membuliki pulang pun kada dihapus. Hapus dulu aplikasinya ngentok, buang dulu kasetnya, hanyar minta ampun kayak itu. Mau minta ampun tapi kasetnya betungguan, ada kawa itu masih ngarannya mahuhulut lawan Tuhan. Nah, itu. Tuhan jangan dihuhulut lah, jadi bisa murka dihuhulut. Jangan Tuhan kita jadi huhulut sarek, dihuhulut di orang. Wa qala sallallahu alaihi wasallam an-nadamu taubatun, bermula menyesal itu namanya taubat. Jadi hakikat taubat itu ialah penyesalan. Jadi bila orang itu menyesal, berarti orang itu bertaubat. Menyesal itu kayak apa? Dimuntong kah? Adalah menyesal itu andakannya di dalam hati. Bujuran ada, nah perasaan di hati itu bujuran. Aku nyesal. Kada perlu gini disambat dimuntong. Aku nyesal. Tapi di hati kada nyesal. Nang ianya nadam itu kan keluarnya di hati. Nadam itu penyesalan itu keluarnya dari hati. Bila ada rasa penyesalan di dalam hati, itu berarti orang itu taubat. Karena hakikat taubat itu an-nadam. An-nadamu taubatun, bermula menyesal, yaitu taubat. Wattaibu minadz-dzambi kaman la dzambalah, dan orang yang bertaubat daripada dosa seperti orang yang tidak ada dosa baginya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ma min syai'in, tidak ada daripada sesuatu ahabbu ilallahi ta'ala, yang lebih mencintai kepada Allah ta'ala, min syabbin taibin, daripada seorang pemuda yang bertaubat. Sama aja kiasannya, syabbatin taibatin, atau pemudi yang bertaubat. Syabbin lalakian, syabbatun binian. Allah ta'ala ketujuh, Allah Ta'ala mencintai kepada seorang pemuda yang bertaubat. Namun ada tulah anak muda taubat kepada Allah, Tuhan tuh suka benar, ketujuh benar. Namun orang tuha bertobat itu sudah wajar, karena tuha parak mati memikirkan gasan kali yang lahat. Lalu orang tuha bertobat umur 40, 45, 50, 60, 70, taubat wajar, dan itu bagi Allah, di mata Allah itu kada heran, kada mustahil Allah.
kada takjub benar melihat orang tua bertobat. Karena memang wajar. Tapi kalau ada anak muda yang bertaubat, nah Tuhan kada kisah imong benar melihat. Ketujuh benar melihat. Kenapa ya? Karena masa muda itu adalah masa-masa di mana orang diperbudak oleh hawa nafsu. Anak muda ini biasanya maksiatnya paling banyak daripada orang tua. Gawian arah hendak ke maksiat itu lebih banyak. Arah hendak berzina, arah hendak mabuk, arah hendak beraramian, arah hendak tauran, hendak bakalahian. Itu anak muda tuh ketujuh. Jiwa muda, darah muda. Biasanya banyak mengarah kepada hal-hal yang berbau maksiat. Tapi ini beda keadaannya. Ternyata ada seorang pemuda yang taubat kepada Allah. Maka seorang pemuda yang taubat kepada Allah ini, Allah merasa takjub melihat. Sehingga ketika Allah takjub, Allah tuh ketujuh melihat. Masya Allah, anak anom nenek hakun bertobat. Masya Allah, anak anom nenek hakun berbuat taat. Ketujuh benar Tuhan, Mbak. Ketujuh benar. Kada mustahil jadi wali lagi anom, kada mustahil. Karena Tuhan ketujuh lawaninya. Wa ma min syai'in, dan tidak ada daripada sesuatu abghadu paling membenci ilallah kepada Allah, ilallahi ta'ala kepada Allah ta'ala, min syaikhin daripada orang tua muqimin ala ma'asihi, nang selalu berbulak-balik atas kemaksiatannya. Nah, berbalikannya. Tidak ada sesuatu yang paling dicintai Allah daripada seorang pemuda yang bertaubat. Tidak ada sesuatu yang paling dibenci oleh Allah daripada orang tua nang bermaksiat saja. Jika dibahasakan bahasa kita adalah orang anom bertobat Tuhan ketujuh benar. Tapi orang tua nang bermaksiat aja gawian. Kada ingat di umur aja orang kampung. Kada ingat di umur aja. Oh, kada nihan kehuban di kepala mamupok aja orang kampung. Mamupok tuh artinya nih saduyau di kepala. Mamupok huban. Oh, kada ingat di umur kah aja orang rajin. Kada sadar awak tuh tuha maksiat aja. Umur sudah 55, parak 60. Suroi masih betajak di kantong. Ya guru kada gempangan guru. Sumur sumur aja. Apa ngarannya? Suroi, sisir, mau betajak di kantong. Baju masih nicis, berbuat ke dalam. Duduknya di mana? Baju berbuat ke dalam rapi itu kan apa-apa, bagus. Tapi duduknya salah. Umur parak 60 masih duduk di warung jablay. Umur parak 60 masih ketujuh menggeriti bibinian. Umur parak 60 masih napa ngarannya? Masih nang sumbahyang balang kambingan. Ini Tuhan sama sekali kada ketujuh melihat nang ini. Bahasa istilah tuh leh, jika ditumpalak tuh hapuk benar tuh kata-katanya tak. Dasar aja Tuhan ini. Umur sudah tuha, awak tuha, kada ingat dimati, ibadah kada, bermaksiat iya. Mau jika ditumpalak tuh kayak itu tuh bahasanya. Jika ditumpalak tuh. Adalah orang Tuhan yang kayak itu ya. Yang kada ingat dimati itu adalah ada bener. Ada bener. Rumah bahalat 2 buah wan langgar ada bisa kelanggar. 2 buah halatnya wan masjid. Kada bisa ke masjid jumahat kan kada terlihat. Sama masjid itu 2-3 kali aja setahun. Nisfu Syaban, Idul Fitri, Idul Adha. Itu aja nang Tuhan di mana baju mahat. Pokoknya jam bini bila jam 11 gantong kelambu. Makkah atau tulak dalam Ka'bah, terhanyut di dalam gantungan kelambu Ka'bah. Tapi kelambunya babi pijit. Ka'bah nang apa? Naudzubillah min dzalik lah, mun tuha tapi kada sadar tuh, naudzubillah min dzalik. Mana anehnya lah bila ke warung 3 kali sehari kada pernah absen. Duduk di warung tak. Padahal minum teh itu di rumah gini kawa, tapi kada duduk di warung. Ya kada salah, pang duduk di warung tuh kada salah. Nang salah tuh duduk di warung nyuntan, nah tuh salah. Atau duduk di warung berhutang tapi kada bayar lagi, nah tuh salah. Sekedar duduk di warung kada apa-apa Maklum aja hendak mencari memang nyaman minum di warung tuh misalnya. Kada apa-apa Cuma masalahnya perbedaannya duduk di warung sembahyang kada. Orang baasar sidin kada baasar, orang juhur sidin guring.
Sembahyang subuh malandau, kada bersembahyangan, tapi itulah ke warung tulak ke subuh kada. Kan aneh manusia nang ini. Umur berapa? Para 60 sudah. Nah, tuh Tuhan sarek bener banget. Abghad itu paling benci. Paling benci, murka Tuhan melihat orang Tuhan yang kada sadar. Wal'iyadu billahi min dzalik. Nah, harapan kita tuh kita nih makin ka Tuhan makin besantan. Ya lah, makin ka Tuhan makin berajin beribadat, itu kehendak kita. Mudahan diberi taufik oleh Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam likulli syai'in hailatun. Bagi tiap-tiap sesuatu hilah, ada hilah. Hilah itu dibahasakan ke bahasa Indonesia rekadaya. Rekadaya itu dibahasakan bahasa kita siasat ya. Boleh hilah itu dimaknai siasat. Rekadaya boleh dibahasakan bahasa kampung tipu muslihat atau jalan keluar lah. Nah, itu juga dimaknai jalan keluar. Likulli syai'in hailatun, bagi tiap-tiap sesuatu ada jalan keluarnya atau ada apa ngarannya? Ada solusinya. Wahilatud dzunubi, adapun solusinya dosa-dosa at-taubatu, yaitu bertaubat. Kita ini pasti bisa tagawi dosa. Cuman dosa yang kita gawi itu ada jalan keluar untuk menghapusnya, yaitu dengan cara kita taubat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam likulli syai'in dawaun, bagi tiap-tiap sesuatu itu ada obatnya. Wa dawa'udz dzunubi, dan adapun obatnya dosa at-taubatu, yaitu taubat. Nah, karena kita jelaskan apa namanya rukun-rukun taubat itu. Kita baca hadisnya itu loh. Setiap sesuatu Nabi ada obatnya. Apa aja tuh ada taruh saya obatnya. Garing apakah ada taruh saya obatnya. Cuma ilmu kita nih nggak ada cukup. Sehingga kita tuh kada tahu apa tatambanya sakit kepala. Kita tahunya Paramek, Mixagrip. Padahal obat sakit kepala tuh ada enang lain. Misalnya bebekam atau mau untal kumpai apa, rumput apa ditagok sampai misalnya sakit. Ada, maka itu di alam ini semuanya ada. Cuma keterbatasan ilmu kita nih kada tahu mana obatnya. Kebiasaan kita kan bila garing rumah sakit andalan. Padahal di alam ini pun Tuhan menyediakan cukup. Daun ini tetambah ini, daun itu tetambah penyakit lengkap sudah. Cuma kita nggak ada tahu gitu. Jakanya kita bisa bapandiron kumpai nyaman betakon empai itu. Kau tetambah apa? Aku aja kumpai tetambah imputen, tagok, pangajungan jadinya. Ya lah. Aku aja kumpai tetambah sakit gigi guru tagok atau disumpalakan di gigi nang belubang itu ampe jaga tahu. Masalahnya kada tahu pang kita nih. Itu pang kekurangan kita kada alim. Kita kada tahu obat tentang apa. Buah-buahan dah itu banyak gesan awak kita nih. Buah ini pengganti ini di awak kita. Buah ini pengganti cairan ini. Buah ini untuk usus. Buah ini untuk paru-paru. Banyak buah-buah, cuma kita kada tahu. Kita kada tahu tak. Setiap sesuatu ada obatnya, sedangkan obatnya dosa itu adalah taubat. Bila dosa ini dianggap penyakit, bila kita bertobat, itu ngarannya mau obati penyakit tadi. Hilang penyakitnya, hilang dosanya gara-gara taubat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam at-taubatu tahdimul haubah. Bermula taubat yaitu menghancurkan al-haubah. Al-haubah bermakna al-khati'ah. Kesalahan. Nah, dalam bahasa Arab itu ada perbedaan sedikit. Kita biasa mendengar ada kata sayyi'ah, ada kata khati'ah. Maknanya kalau dimaknai sayyi'ah itu ya kejahatan atau kemaksiatan, khati'ah pun sama, kesalahan atau kemaksiatan atau kejahatan, sama aja. Tapi namanya bahasa Arab pasti ada memiliki perbedaan. Apa maknanya sayyi'ah? Sayyi'ah itu lebih umum bahasanya. Dosa yang sifatnya tuh lebih umum. Nang kayak berdusta, menggibah orang,
madu domba, berzina, itu kan sudah umum benar. Sayyi'ah itu umum. Sedangkan khati'ah, ujar logat bahasa Arab, khati'ah itu dimaknai dosa yang didasari dengan tersalah. Salah aja, keliru. Khati'ah itu keliru. Tapi kelirunya ini jadi dosa juga. Salahnya nih jadi dosa. Contoh misal, orang salah memahami tafsir Quran. Orang salah memahami makna hadis Nabi. Nah, kelirunya itu mengarah kepada dosa juga, khati'ah namanya. Khati'ah. Jadi at-taubatu tahdimul khati'ah. Tahdimul haubah ay bima'na al-khati'ah. Taubat itu menghancurkan khati'ah. Dosa yang sifatnya kita keliru, gitu nah. Dosa yang sifatnya kita keliru dalam mengerjakan. Cuman diperhalus bahasanya lah. Cuma taubat itu secara umum sayyi'ah pun bisa dihapusnya. Tidak hanya khati'ah, artinya sayyi'ah pun bisa dihapusnya juga. Entah nang sayyi'ah, nang khati'ah, semuanya bisa dihapus oleh taubat. Kita biasa juga mendengar dalam bahasa Arab tuh zunub. Zunub tuh jamak daripada zambun. Zambun dosa artinya lah. Cuma bila disambat zunub itu arahnya lebih kepada dosa besar. Nah, bila disambat tuh zunub itu arahnya lebih kepada dosa besar yang memerlukan ampunan khusus dari Allah. Sedangkan maksiat, kita rancak dengar maksiat, bermaksiat gini aja. Maksiat itu arahnya lebih kepada dosa kecil. Jadi kalau disebut zunub itu arahnya lebih kepada dosa besar, bila maksiat itu arahnya lebih kepada dosa kecil. Nah, itu perbedaannya tah. Amunnya maksiat itu cara pengampunannya lebih gampang, bukan menggampang-gampangkan, cuma tak gampang ampunannya. Jika kita nih tagawi maksiat, apa maksiat kita? Mata kita melihat nang haram, lalu cara pengampunannya tak nyaman, bawa uduk hilang, atau mata kita bawa melihat tulisan Al-Quran hilang dosanya tadi. Itu kan dosa yang meleburkan kepada gawian yang melebur kepada maksiat. Tapi kalau zunub itu lebih kepada dosa besar, berzina, mabuk, mencuntan, nang terkenal lagi itu korupsi, itu lebih kepada dosa besar, dan ini memerlukan pengampunan khusus. Pengampunan khusus ya wajib didapat melewati taubat. Ada kawan dosa besar itu nang diampuni kakak itu wajib taubat itu, melalui proses taubat. Wa qala alaihi salam, tubu ilallah, taubatlah kalian kepada Allah, ujar Nabi. Fa inni atubu ilaihi kulla yaumin, maka bahwasanya aku atubu senantiasa bertaubat kepadanya, kepada Allah, kulla yaumin, pada tiap-tiap hari, mi'ata marratin, 100 kali. Nabi menyeru kita supaya taubat. Lalu Nabi menekankan contoh kepada kita. Aku jadi Nabi nyuruh buhan ikam bertobat. Aku aja sehari 100 kali bertobat. Tapi kalau kata-kata 100 itu ujar ulama bukan pembatasan. Disebut artinya wa zukiral mi'ah, disebut 100 lit taktsir. Mencontohkan karena Nabi itu saking banyaknya taubat dalam tiap hari. La lit tahdid, bukan maksudnya untuk tahdid, membatasi kada. Kalau pengartinya dibatasi Nabi sehari itu cukup aja 100 kali minta ampun, kada kayak itu. Artinya makin banyak kita minta ampun makin bagus. Makin banyak minta ampun makin baik lawan Allah Ta'ala. Nabi itu kada ada berdosa. Nabi itu kada bisa salah. Tapi Nabi mencontohkan tiap hari 100 kali. Ada kita nih bang siapa? Nabi kada, wali kada, alim kada, soleh kada, pak ibadat kada, bungol iya. Koler lah betubat. Nah, mun kita koler betubat jadi berpikir-pikir Nabi nyata-nyata masuk surga
ya bertobat sehari 100 kali. Aku nang kada jelas belum surga kah neraka kah, kada hendak bertobat lah, rugi benar aku nih. Kayak itu aja, memadahi diri itu, memadahi diri sendiri di hadapan caramin kah bapandir. Itihe muha seorang nih, ya Allah ini pang muha banyak dosa. Behimat artinya marawat-rawat muha, membubungasi muha. Tapi dosa kada dihilangkan, percuma jua, takkan neraka jua ujungnya aku nih. Tampulo waina, tampulo masih hidup. Ayo diriku, ayo bertobat man Allah Ta'ala. Seorang juga madahi diri seorang. Menurang madahi lo kok tersinggung. Karancakan lah, menurang madahi lalu tersinggung baik seorang nama madahi diri sendiri itu. Madahi diri sendiri. Ambil baca ramin tuh bagus. Itihi awak tuh. Ditilanjangi diri sendiri itu. Maksud ditilanjangi itu dosa seorang, dan ditilanjangi ada ulun nyuruh betilanjang pang ada pencaramin. Diri seorang tuh ditilanjangi dari dosa. Jadi kayak kita orang awam nih lah. Ini kelas-kelas kita orang awam nih taubatnya dari apa gerak? Taubatul awam minadz dzunub. Taubatnya orang awam ini daripada dosa-dosa. Kelas orang awam ini kawa bertobat dari dosa itu sudah untung. Sudah untung. Bahari pernah berzina, wah ini ampih dah, taubat dah. Bahari rajin menjeblai, wah ini ampih dah, taubat dah. Bahari bisa mabok, wah ini taubat dah. Bahari mau untal mik sagrib taros, saraup sehari, mabok, wah ini taubat dah. Bahari rancang mambili hayam murang, wah ini ampih dah. Taubat, nah taubatnya orang awam minadz dzunub, daripada dosa-dosa. Kalau kawa orang awam menggawi itu sudah top, sudah untung. Kelas orang awam. Wa taubatul khawas min ghaflatil qulub. Adapun taubatnya orang yang di atas daripada orang awam. Siapa yang di atas daripada orang awam? Orang khusus. Orang khusus itu alim, saleh, ahli ibadah. Khusus, nih orang ini khusus sudah. Apa yang mereka taubati? Min ghaflatil qulub, daripada kelalaian hati. Amun kelas orang awam itu rancak terjatuh daripada dosa. Lalu inya mau bertobat itu sudah top. Tapi kalau kelasnya sudah naik orang khawas, orang khusus, itu biasanya dosa itu hampir tidak digawinya lagi. Hampir kada tagawi. Ini orang khusus. Apa nang inya taubat? Nang harus inya taubati? Ghaflatul qulub, kelalaian hati. Hatinya lebih banyak mengingatakan gawian, hatinya lebih banyak ke arah daripada dunia misalnya. Itu nang ditaubatinya supaya hati ini lebih banyak ingat Allah, hati ini lebih banyak ingat akhirat, hati lebih banyak supaya ingat mati. Itu nang ditaubatinya tuh itu. Itu taubatnya orang khawas. Wa khawasul khawas, adapun taubatnya orang khawasul khawas, orang yang khususnya lebih khusus, bubuhan wali kutub. Nah itu orang khawasul khawas ngarannya. Apa nang mereka taubati? Mimma siwal mahbub. Nang ditaubati itu sesuatu nang selain apa yang dicintai oleh Allah. Apa selain daripada yang dicintai oleh hatinya. Itu nang ditaubatinya. Inya nih memikirkan hatinya nih pokoknya supaya lebih daripada yang lebih. Makanya ada istilah itulah orang-orang wali itu kayak itu. Ada istilah orang wali hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Bagi orang kelas abror itu dianggap baik, tapi bagi orang muqarrabin kebaikan si abror tadi masih dianggap kejelekan. Paham lebih ya? Kebaikan seseorang yang abror itu dianggap kejelekan oleh orang muqarrabin. Artinya kelasnya beda. Ujar orang abror ini masuk ini bab kebaikan, ujar orang muqarrabin belum, bagi kami itu belum baik.
Makanya ada istighfaruna yahtaju ilal istighfar. Istighfar kami ini, kata sebagian ulama, masih membutuhkan kepada istighfar. Kami ini sudah beristighfar, tapi kami tetap memerlukan istighfar. Artinya kelasnya ini beda kayak nah. Kita contohkan sembahyang aja. Misal, bagi orang awam, mun sudah tagawi sembahyang itu untung dah. Nang parah itu banyak pang. Orang awam, kelas orang awam, mun kawa tagawi sembahyang 5 waktu, itu sudah untung di mata orang awam. Naik kelasnya orang khusus. Orang khusus ini beda. Walaupun inya sembahyang, tapi apabila di dalam sembahyang itu inya tidak mengerjakan sunnah-sunnah sembahyang, itu dianggap sembahyangnya itu masih jelek. Padahal sembahyang baik menurut orang awam, tapi menurut orang khusus itu masih jelek. Karena sembahyangnya tidak mengerjakan yang sunnah. Sembahyangnya ketika hendak rukuk, kadama angkat tangan. Ketika i'tidal, kadama angkat tangan. Ketika naik daripada tahiyat awal, kadama angkat tangan. Itu dianggap jelek karena meninggalkan sunnah di dalam sembahyang. Bagi orang yang khawasul khawas, ada lagi tambahannya. Sembahyangnya oke, syarat rukunnya berataan digawi, sunnah-sunnahnya semuaan digawinya. Tapi tiba-tiba hatinya itu pernah tagaretek sedikit aja. Ketika ini di sembahyang, pas membaca Fatihah, hatinya nih layau, tapi kirakan luka di baru beisi kalau luka koneleh. Ada kayak itu nah. Tapalatik, dikit aja tapalatik oleh orang khawasul khawas, itu sudah dianggap satu kesalahan bagi mereka. Padahal sembahyangnya tuh sunnahnya digawi, syarat rukunnya sah, bacaannya baik, sunnah-sunnahnya digawi macam-macam, berparfum, bercincin, bercelak mata, pakaian terbaik, semuaan digawinya. Tapi ternyata hatinya ada tegeretek nang kada baik, dianggapnya sembahyangnya ini belum sempurna, belum baik. Adalah tingkatannya. Nah, ada tingkatan. Orang khawasul khawas itu tinggi sudah derajatnya. Ada asal-asalannya menghadap Tuhan. Lain kayak kita nih sembahyang bersinglet gin purun. Baju singlet, you can see, lakian maksudnya. Sembahyang baju singlet nang baju gini deh. Wow, bulu ketiak menjerengau. Mangkat takbir purun aja. Kenapa jorang maka sembahyang kayak itu? Sah aja. Iyalah, orang awam kayak itu sah kada? Sah. Karena auratnya tertutup. Lalakian nih. Kan lakian baina surrati warrukbati, antara pusat wan lintuhut auratnya ketika sembahyang. Inya sembahyang baju singlet sah kada? Sah. Sah aja nyembah apa-apa. Kada susah tapi dibahas-bahas. Oke, berbicara sah itu sah. Tapi ini orang menghadap Allah tidak beradab. Orang khawas kada mau nang itu, orang khusus kada mau sembahyang asal-asalan, kada mau. Pasti baik menghadap Tuhan. Sebagaimana artinya inya menghadap kepada makhluk baik, menghadap kepada Tuhan inya harus lebih baik. Itu orang khusus tuh kayak itu pandangannya. Nah, jadi kita awam-awam ini taubat daripada dosa itu sudah untung benar. Untung benar kita awam. Wa qala alaihi salam, tubu ilallah wa la tayasu. Bertaubatlah kalian kepada Allah wa la tayasu, dan janganlah berputus asa. Fa innal ya'sa kufrun, karena bahwasanya berputus asa itu kufur hukumnya. Taubatlah kalian Nabi kepada Allah, jangan pernah putus asa. Adalah orang putus asa daripada taubat adalah. Ada kada? Ada, contoh ini nih nyawa pandir. Sadang-sadang jorang kelakuan, bertobat-tobat lagi dengan Allah Ta'ala. Ada aja. Aku nih merasa diriku nih kebanyakan dosa. Mun mulai bumi sampai ke langit nih sako, hibak dosaku aja. Baik aku kada bertobat Abun juga masuk neraka, baik sakakali masuk neraka. Ada loh orang pandir kayak itu. Ada. Itu pandir kayak itu namanya putus asa. Rasulullah melarang wala tayasu, la tayasu ay la taqnatu. Jangan kalian berputus asa. La taqnatu min rahmatillah.
La yai'asu min rauhillah. Jangan kalian berputus asa daripada rahmat Allah. Ingati rahmat Tuhan, ampunan Tuhan jauh lebih ganal daripada kemurkaannya. Inna rahmati wasi'at ghadabi, ya Tuhan. Rahmatku itu lebih luas daripada murkaku. Ampunanku lebih luas daripada kemurkaanku. Mun kita tahu Tuhan kita kayak itu, jangan putus asa. Sebanyak-banyaknya dosa, ayo kembali kepada Allah. Sebanyak-banyaknya dosa, ayo kembali kepada Allah. Jangan dibumbu-bumbui oleh setan pikiran kita. Aku nih guru sudah tabasa-basa atau tajun-tajun baik sakakali masuk neraka ranai. Aku guru kada takutan lagi, mabuk ku gawi, bezina ku gawi. Jangan artinya menggilir lahong, bini orang aja ku tunggang. Artinya tak, bini tetangga pulang. Jangan artinya nang itu ading ipar gin ku tutoy juga guru. Banyakan dosa aku nih sudah. Hayam di kampung kada begawar aku ambil, belum lagi duit di bank ku rampok. Pokoknya sabaratan maksiat sudah ku gawe, bunuh orang 7 udah kumpulannya. Hampir 7,5. 7,5 itu artinya biniannya betianan, dibunuhnya, umahnya mati, anaknya lahir. Hampir sudah tuh 7. Kalau tidak 7,5. Banyak nih dosa digawe. Aku nih guru yang harapan masuk surga tuh tipis. Oh ya, bapandir kayak itu Pak. Harapan masuk surga orang kayak aku nih tipis. Jadi baik sekali aku nih jadi penjahat ranai. Jadi bila mati ini bakurinah malaikat kada perlu dihisap, masuk neraka bighairi hisab. Kada perlu ditimbang, kada perlu dicek lagi timbe ke neraka jahanam ranai. Itu pandir orang putus asa. Rasulullah melarang hal demikian. Sebanyak-banyaknya dosa, ayo kembali dengan taubat kepada Allah. Allah pasti mengampuni. Pasti diampuni. Nah, makanya jar Habib Mundir, jangan pernah engkau bosan bertaubat sampai engkau merasa bosan berbuat maksiat. Terus taubat, jar Habib Mundir, taubat terus. Terjatuh lagi, taubat lagi. Jatuh lagi, taubat lagi. Maksiat lagi, taubat terus, taubat. Sampai karena kita pada titik bosan menggawi maksiat. Rancak kalau ulun nyontohakan orang nih barataan binian rasainya sudah nang Prancis, nang Korea, nang Cina, nang Jepang, nang Amerika, nang mana barataan rasainya dah ditukarinya, ini banyak duitnya tukarinya barataan binian. Sekalinya tiba-tiba hatinya diberi taufik oleh Allah, masuk dalam hatinya hendak bertobat. Iya diandak orang 10 binian betilanjang, iya kada hendak lagi. Aku jinya hendak lagi, dulak dah aku bahari 2000 dah. 2000 ikong dah terasai bahari. 10 berarti lanjang hadapannya. Jauh. Aku kada hendak lagi menggawi itu. Aku bahari sudah tuhok nang ini. Sadar dah aku ampih sudah. Nah, itu berarti sampai kepada titik bosan bermaksiat. Manusia itu bisa sampai pada titik itu. Lagi anom bahari mabuk pak iyanya, sudah tuha bang. Ampih dah. Tuha betul badainya kawa jadi imam di masjid bahari mabok. Bahari jangan disuruh jadi imam, bergerakan aja lah ya untungnya. Nah, nya mabok bang. Oh ini sudah tuha ampeh dah. Taubat sudah inya. Nah baik tuh orang tuh bila sudah taubat tak. Ingat aja kalau pian kisah nang zaman Bani Israel, orang nang membunuh 99 ikong orang dibunuhnya. Bila tapahwal waninya bung rawisnya pakai parang panjang. Bila tapahwal wanginya tok suduknya. Apa ada kapak tongkihakannya, parang ada parang timpasakannya, sampai jumlahnya 99. Ayo. Adalah di antara kita yang membunuh orang walau seikong sudah. Alhamdulillah kadada guru dan jangan sampai tabunuh orang. Seikong membunuh orang, dosanya liwar ganalnya. Ini berapa? 99. Ayo bayangkan pian, kayak apa ganalnya dosanya? Liwar kalau dosanya banyaknya, liwar banyaknya. Lah tiba-tiba orang ini dapat hidayah. Dulak dah membunuh orang. Orang membunuh aja gawian, mau juga. Apa ya bahasanya pembunuh itu apa? Bahasanya de psikopat. Orang ini psikopat. Psikopat itu kan membunuh orang dengan cara macam-macam. Mun sekedar menimpa saja tuh kada puas, ada nang di satenya orang tuh imbah dibunuh tuh. Diulahnya sop,
Ada yang diulahnya wadai. Itu kan pembunuhan yang sadis. Kenal dosanya. Dulak deh inya nih membunuh dulak. Sampai kepada titik bosan. Akhirnya apa? Datanglah inya kepada rahib ahli kitab saat itu. Jika bahasa kita ya kayak tuan guru lah. Tokoh saat itu. Pendeta, ulun ini nah banyak benar dosa. Kawala artinya ulun ini bertobat. Menang dosa ulun ini dihilangkan, ditaubati kawala. Kenapa aja rahib dosa mau? 99 ikung sudah memati orang. Allahu Akbar, bahasa kita tak kacut. Wah, jarahib kayak ini caranya tuh hai. Dia lagi ampunannya. Kalau ini nyata masuk neraka. Mau inya bung suduknya. Pas ganap 100. Salah jawab. Tapi inya nih dulak ada kada hendak lagi, jarnya membunuh tuh kada hendak lagi. Datanglah inya ke wadah rahib lain, pendeta lain. Kenapa aja pendeta datang ke sini? Hendak bertaubat, minta bimbing lon pian. Dosa ikam kenapa? Membunuh orang 99. Tapi hanya arpang tadi ganap 100. Sako tangan tuh gin sako pakai darah masih le. Berdarah masih tangan sako. Mbak bunuh orang. Adalah taubatnya ulun nih ya. Nih jebak pendeta salah-salah jawab 101 ini. Akhirnya dijawab, Allah itu pengampunannya luas. Allah itu maha baik, asal hambanya mau bertobat diampuni hai. Kayak apa pendeta caranya aku nih bertobat? Nah, ikam kan aja pendeta berdiam di kampung sini. Nah, mau ikam hendak bertobat, ikam jangan lagi diam di sini. Kan pintar lo pendeta. Selamat orang di sini artinya mau jangan ada lagi. Ikam jangan lagi diam di sini. Ikam berpindah ke mana guru? Berpindah ke benua nang orang solehnya lebih banyak daripada di sini. Nggih guru berpindah karena bujur-bujur hendak taubat. Dalam hatinya nih penyesalan sudah. Dan bujur niatnya tuh hendak taubat. Berjalan ninya ke benua nang orang solehnya tadi lebih banyak. Sampai di tengah jalan Israel datang. Dicabut oleh Israel. Jadi Israel mahir orang ikam tuh cabutin nyawa orang. Nah, hari ini ikam pulang ku cabut. Mati, hari itu juga inya mati. Rabahlah jenazahnya itu. Turun malaikat rahmat lawan malaikat adab. Jar malaikat rahmat, aku bawa ke surga. Karena orang ini sudah taubat. Cuma belum sampai benar ke tempat yang dituju, cuma sudah taubat niatnya. Aku yang membawa. Jar malaikat azab kena kawa. Ini jatahku bukan neraka. Orang ini hendak bertobat kan tujuannya kampung anu nginto, tapi nya belum sampai. Berarti kena kawa, aku mau ke neraka, kada aja rahmat, aku mau ke surga, kada aja azab, aku mau ke neraka. Aku. Malaikat nih berebut. Turunlah malaikat Jibril. Jadi hakim. Jadi penengah. Ujar malaikat Jibril, usah berebut. Malaikat rahmat dan bawa ke surga, silahkan kalau persyaratannya memenuhi. Malaikat adab dan bawa ke neraka, silahkan kalau persyaratannya memenuhi. Ya apa Jibril aja syaratnya? Kita ukur. Memang kita tahu sudah Allah Ta'ala tahu niat orang ini hendak bertobat. Berarti bujuran tidak ada niat tobat, cuma tujuannya belum sampai. Kita ukur aja gin. Bila tak banyak ke arah kampung nang orang soleh tadi, bawa ke surga malaikat rahmat. Bila tak banyak masih arah ke kampung inya nang berdiam tadi, bawa ke neraka. Akur aja malaikat, kita ukur. Ya nanti ukur tak antara awak inya taparak ke kampung nang banyak nang orang solehnya tadi kah? Taparak ke kampung nang asal inya tadi kah? Sekali diukur, seini aja rasanya lah. Sejengkal, seini kah? Seini kah? Nah, bareng seini sekolah. Seini jaraknya nah. Awaknya tuh rabah tak ke arah kampung orang soleh tadi. Seini jaraknya. Melisit. Nih jangan nang rabahnya tak kasih to, seini. Malaikat azab mau ke neraka. Seini aja nah. Tak arah tak banyak ke kampung na orang soleh tadi. Akhirnya malaikat rahmat membawanya ke surga. Coba pian bayangkan. Dosanya nang kayak itu banyaknya. Masuk surga. Masuk surga lah. Namun kayak kita banyak bagawi dosa. Jangan putus asa. Ayo taubat. Taubat kepada Allah. Bahari nang balang kambingan, sembahyang, ayo wah ini. Balang hadangan pulang.
banget pada bahari ngarannya. Nambalang kambingan, ayo tunaikan sempurna sembahyang kita. Cukup sudah bahari nangaka itu. Wah, ini jangan lagi. Nah, jadi jangan berputus asa lah daripada dosa itu, jangan. Ya, ada orang yang putus asa kayak itu sampai bunuh diri pula ada juga. Agun juga aja aku ini masuk neraka tapi bunuh diri sekalinya. Orang ini kepergok bezina. Bezina itu kan dosa besar sudah. Dipergoki orang. Kenapa bahasa kampungnya dipergoki tak? Dilabrak ya apa? Ya ketahuan orang kampung lah kayak itu nah. Pas serahatan betutoy ketahuan oleh orang kampung. Nah, camoham pembicaraan nilai. Maka sudah bezina, imbah itu hamil pulang. Gara-gara bezina deh. Berarti anaknya diaborsi pulang, digugurkan. Mak, dubol nih. Saking merasa rigetnya ini dengan dirinya, berjalan di rel kereta api. Menghadang kereta api lalu. Todong di renjah kereta api. Hancur awak. Nah, kalau lagi dia apa-apain, daging tahambur. Itu dubol benar. Ujarnya alasan inya bunuh diri itu kenapa? Pagun jua aku nih masuk neraka. Baik bunuh diri sekali bakurinah masuk neraka. Nah, itu orang putus asa ngarannya. Harusnya jangan kayak itu. Sudah terjatuh dalam zina, taubat daripada zina. Pernah mengaborsi, menggugurkan janin itu tadi. Jangan lagi dibuliki gawian nang kayak itu. Nah, itu tak. Makanya orang berzina ini hati-hati benar lah. Cuma ngalihnya di Banua aja. Nah, adalah sebagian Banua kayak itu nah daerah. Bila tak dapat lakian dan binian beituan malah dikawinakan. Itu ngarannya nyaman. Ngarannya nyaman lah. Imbah dipergoki dikawinakan. Nah, itu mun salah niat tuh bisa tagawina haram tuh lah. Kawin dengan niat menutupi aib nang inya batianan, itu hukumnya haram. Haram hukumnya. Jadi Bang Lima belajar kawinnya tuh niatnya apa? Menyelamatkan inya daripada zina susulan. Itu niatnya. Ini kode ya sudah batianan beri supan mungkin dari kawinakan. Nah, kerancakan kayak itu tak? Kerancakan kayak itu. Ada boleh mengawinakan dengan niat supan. Jadi menutupi aibnya itu ada boleh. Tapi niat mengawinakan dengan cara apa? Supaya inya nih jangan berzina lagi. Kayak itu niatnya. Jadi kan dosa disambat nang menutupi nang aib itu kan dosa nang supaya inya nih berdua jangan berzina lagi. Nah kayak itu orang. Nah, jadi jangan sampai putus asa lah daripada dosa itu, jangan sampai. Sedikit lagi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ajjilu bitaubah qabla al-maut. Ajjilu, bersegeralah kalian bitaubah dengan bertaubat qabla al-maut, sebelum mati. Lakasi ya Nabi taubat sebelum mati. Wa ajjilu bis shalah, lakasi sembahyang qabla al-faut, sebelum habis waktunya. Lakasi bertaubat sebelum mati, lah kasih sembahyang sebelum habis waktunya. Men sembahyang tuh dicapati aja, men kawan di awal waktu. Mun tabelujur-jur malandau, parak habis waktunya, jangan bertele-tele. Haram menggawi nang sunnah ketika waktu sembahyang sudah mepet. Yalah. Misalnya, subuh tak tinggal 5 menit lagi habis. Lalu orang nih bertele-tele, baudunya nih basuh tangan ke ini, bakumur-kumur 3 kali, membasuhkan banyu ke hidung, saraba macam nang sunah-sunah digawi. Pas habis waktunya, nah kada boleh minta. Jadi bilanya sembahyang tuh sudah mepet waktunya dihitung. Kayak apa caranya? Bakameh baraseh, babasuh, baudu na wajibnya aja. Sekira-kira lakas masuk kepada sembahyang. Ini kan ada salang nang baudunya aja bilang bakubal behimat. Waktu kan habis, orang bakubal behibat itu waktu masih banyak. Itu mun waktu nang sedikit kan awak itu. Jadilah kasih bertobat ya Nabi.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, tubu ila rabbikum qabla an tamutu. Tubu, bertobatlah kalian ila rabbikum kepada Tuhan qabla an tamutu, sebelum kalian meninggal dunia, sebelum kalian mati. Lah kasih bertobat. Nah, orang bertobat itu memiliki syarat. Yang paling pertama syaratnya taubat an-nadam, menyesal. Bila kadada penyesalan, itu berarti belum taubat. Pokoknya dalam hati itu dasar bujur-bujur menyesal. Itu syaratnya taubat. Yang kedua, meninggalkan perbuatan dosa tersebut. Misalnya menggawi maksiat apa, menggawi dosa apa, itu ditinggalkannya sudah. Berhenti menggawi itu. Lalu berikutnya yang ketiga, mencita-cita, al-azam. Azam itu mencita-cita, bujuran bercita-cita, berjanji tidak mengulangi lagi. Itu syaratnya orang taubat. Menyesal, berhenti daripada maksiat, dan berjanji tidak mengulangi. Bilanya cukup nang tiga nih, sah taubatnya. Dosa sebesar apapun, bila nang tiga ini digawe, menyesal, berhenti daripada dosa itu, dan berjanji tidak mengulangi lagi, itu namanya taubat. Taubat sudah. Tambahannya yang keempat, bila menyangkut urusan makhluk, wajib minta halal kepada yang bersangkutan. Itu aja tambahannya. Apa yang bersangkutan lawan makhluk nih? Contohnya maling. Maling itu mencuntan. Orang mencuntan itu kaitannya dengan makhluk. Maka dalam orang bertaubat daripada maling itu, taubatnya si maling, pertama menyesal karena sudah jadi maling. Kedua, berhenti daripada gawian maling itu. Nang ketiga, berjanji kada lagi jadi maling. Nang keempat, minta halal kepada nang dicuntan. Oh, bandanya masih ada, wajib membulikakan. Malam tadi cuntan duit orang 5 juta, tapi duitnya masih ada. Tobatnya nang 5 juta tuh bulikakan. Bila nyawani membulikakan langsung lawan orangnya, unjuk hak. Wan orangnya, mun wani. Tapi mun nang diunjuk nih wani-wani pas, menyerahkan nyawa ngarannya. Jangan. Ujar guru kita, sah aja membulikakan itu walaupun orangnya kada tahu. Misalnya kayak soalnya mencuntan, bulikakannya bahasa sambunyian. Sah aja sih dan sah aja. Mun hendak nang Pak Haji, minta maaf Pak Haji lah. Malam tadi tak cuntan duit pujian 5 juta. Beh, aja Pak Haji, dari lulungkang ku bungkus. Gini aja pang makhluknya nembungkus lulungkang kok. Mau ngambil akan sinin pistol. Arau awak nama teh. Jangan nang itu tak mudarat ngarannya. Yang penting taubat sudah, taubat. Bila bandanya ada wajib membulikakan. Malalar tanah orang, itu berarti ada tak bandanya? Wajib bujurakan. Anu tak, napa perbatasan? Wajib bujurakan. Nah, bahari julaknya asalnya uger nih beandak di pohon asam. Ku aleh bahari ke para pohon durian. Jadi tanahku beluas 2 burungan. Itu malalar lah itu 2 burungan tak. Waduh malalar lagi 2 burungan itu merampok ngarannya. Malalar itu kan sekilan 2 kilan. Itu malalar lah. Nang satu tengah meter. Itu malalar ngarannya saburungan. 2 burungan. Rampok ngarannya itu. Bulikakan karena tanah itu bandanya ada. Bulikakan. Minta halal kita. Namun bandanya kada dapang. Mun bandanya ada lagi nih. Mencuntan amas orang. Langsung jualnya ke pasar. Banda anu nih, bandanya ada lagi, tapi hendak taubat, bisa diganti dengan nilainya, diganti dengan harganya. Oh, bahari mencuntan emas orang 10 gram dicuntan, maka bahari murah harga emas 500 aja segram. Bahari berarti 10 gram berapa? 5 juta aja. Wah, ini berapa harga emas? Anggap kita gandapakan 2 juta nih misal. 10 gram berapa? 20 juta. Nah nilainya tuh bulikakan menorangnya. Bah kadang awal guru kita kayak itu kebanyakan dicuntan sudah
Ada hafal lagi mana rumahnya, mana bandanya. Kebanyakan yang diambil sudah. Bisa juga bertaubat itu dengan cara sedekah. Jadi kita bersedekah, cuma kita niatkan apa? Pahalanya nih gesan si orang yang pernah kita contan itu tadi. Bisa kayak itu juga ulama. Atau dengan perbuatan baik, saban malam dikirimi amal-amal soleh, tapi diniatakan gesan si senang kita contan itu tadi. Saban hari kita nih baca Quran sejuz misalnya, tapi pahalanya diniatkan gesan siapa? Orang nambah hari duitnya pernah kita contan. Bisa kayak itu juga. Jadi jalan taubat tuh macam-macam. Macam-macam jalannya itu. Amunnya dipotong tangan, itu langsung hilang tang dosanya. Nah hukum potong tangan nih, nyuntan berapa yuk? 1/4 dinar kah? Enggak ada salah ukurannya nih lah. Enggak ada khilaf kah? Ulun asa ingat asa kadena, nya salah bujur kan. 1/4 dinar kah nang dicuntan tuh, itu bisa ditatak tangan sudah. Semun 1 dinar itu 4 gram 1/4 emas samaannya. 1 dinar. Berarti mau diduitakan berapa tak? Emas anggap 2 juta. 8 juta. Ya, berapa tak? Mun 1/4-nya pulang berapa tak? Anggap 9 jutaan lah. Ganapakan misalnya 9 juta. Jadi bila nyuntan 9 juta itu bisa ditatak tangan. Hukum nang asalnya tak? Hukum tatak tangan itu langsung hilang dosanya nih tak. Tapi itu berlaku memang di negara yang memberlakukan hukum itu. Udah kita nih kan dede itu. Tangkap maling, tatak tangannya kita nah tangkap polisi. Natak tangan orang. Maling tuh udah boleh dibunuh lah. Udah boleh dibunuh. Hukum dalam Islam aja paling gancang hukumannya maling tuh tatak tangan. Nah, ini kan deh, dapat maling buat-buatnya dalam karung, pukuli buatnya, jarak buatnya karungnya timbai ke sungai. Apa kada mati maling? Nah, nang memati maling hati-hatilah, hati-hati berdosa pian memati maling kesian inya. Kesian. Serahkan kepada yang berwajib. Kita ini hidup di negara hukum. Jadi mun tak dapat maling tuh ya mau ibarat menyuntol-nyuntol sekali dua itu kada apa-apa. Tapi guru aja sekali suntol langsung mati. Nah, mun tangan bisi nah kayak itu jangan menyuntol orang. Sian orang. Mun yang menyuntol tuh mati dijantik aja. Nah, pung jantik tuh 3 hari marit sakitnya. Nyadat manusia tuh tangan tina bisi nang kayak nang pukulan Nabi Musa juga tah. Jangan maling dibunuh nih kayaknya nyamanan bang, menangkap maling bunuh. Jangan kasihannya. Kadang-kadang ada maling tuh namanya nyuntan karena terpaksa lah. Ada yang bujur-bujur terpaksa dah. Nya lapar hendak makan, kurang memberi ada begawinya kada diterima, akhirnya nya menyuntan tuh terpaksa. Menyuntan itu pun inya lantaran dasar mencukupi isi parutnya aja. Nah dicuntannya nasi sebungkus. Lawan banyu minum sebutul. Itu aja. Jadi kucaki orang maling, nak matinya menyandang gara-gara nasi sebungkus aja. Terus sebujurnya nang parak lawan inya, nang ada tapi pintar. Harusnya melihat orang nang kayak itu mata kita nih jeli melihat. Oh ini orang kelaparan, ayo dong kita traktir kayak itu nah. Oh ini orang kelaparan, ayo kita bantu. Harusnya kayak itu. Kita ini mahir parut kita aja panangkannya nggak dipikirkan orang. Harusnya dipikirkan kayak itu. Sama enak kayak penipu tuh jatuhnya kayak maling juga lah, menipu, membungulani orang, modelnya model-modelan maling juga, cuma caranya aja pina beda kayak itu nah. Maling tuh ada maling kelas kampungan, ayam dicuntan duit orang 100-200 itu kan maling kampungan. Ada kelas maling perkotaan, rampok, wani membegal orang di tengah jalan gitu. Lalu di padang sunyi dijaganya atau ditawaknya pakai hintalo mobil orang nih. Aku kaca mobil tuh ditawak. Pian bila ditawak orang pakai hintalo di kaca mobil, jangan langsung digusuk. Apalagi turun pada mobil jangan. Sia ada perampoknya. Nang di parak situ. Habis awak bemetian mun turun pada mobil. Jangan turun. Jangan juga nang sasaponya kaca tuh digerakkan apa bahasanya? Wiper kah? Nah, udah tapi tahu juga. Nah, jangan bergerak kayak itu di kaca. Jangan digerakkan, malah kaca pian jadi kabur. Karena gara-gara hintalo pecah tadi pian anu kene.
malah malah bebanyak jadinya. Jadi jangan biarkan aja inya pacah sambil jalan berjauh. Sudah jauh benar, hanyar turun dari sihi. Itu situasi aman hanyar turun. Ada kita kan mahir bila melihat namanya ada teman awak pakai hintalu turun, ya nawa disumbelihnya langsung tak. Hati-hati benar bulik malam-malam tuh jajan pinanang. Tak hati-hati tak di mobil tuh langkah-langkah pesanguan. Cemati besango, pistol besango di mobil tuh. Mandau besango. Ya lah. Ya ada mandau tuh yang dibuat dalam tongkat. Bentuknya tongkat. Orang mengira tongkat. Bila kada penting tuh gini pupuhakan rabeh. Asanan genting banget hanya cabut. Nah, kira orang tongkat isinya mandau. Dalam. Cuma mun kawa jangan pang tatamu. Hendak juga tatamu. Ada nyamanan tatamu perampok. Ya apa awak. Munnya bisa menjantik mulai jarak jauh nyaman. Dia perampok anak hantam. Nah, tangannya langsung setrok. Nah aja. Getar kayak itu. Padahal hendak menyembelih seorang tapi nah. Bila kita kada nyuruh bergerak, kada bergeraknya. Makanya nang ilmu almarhum Guru Zainal Ilmi dalam pagar kayak itu. Perampok naik pada sidin. Duduk ya sidin. Duduk perampok. Duduk perampok. Diam ya sidin. Diam kayak orang bubungulan. Malah dimasakakan sidin. Makan ya sidin. Makan perampok. Makan. Bulik ya sidin. Bulik perampok. Amun kawa kayak itu bagus dia tatamu orang dah berbuat jahat, diam ya kita. Serta diam lah. Bangga. Dasar kayak itu. Tutup. Dasar nutup. Nah, mun kawa kayak itu harap benar tak. Kada usah lagi besangu pistol, besangu macam-macam kayak itu ya. Ada hana jahat, hana jahat. Diam ya, langsung tadi ya. Jaga. Ngaranya gini jaga. Mahayal. Cuma ilmu kayak itu dasar ada bang. Cuma kita kada bisi ya lah. Nah, ilmu yang paling nyaman tuh aja guru ya basulisih. Basulisih itu paling nyaman dah. Kada tatamu. Itu paling nyaman. Bila maling jaga, kita kada lalu. Atau maling rahatan jaga, kita kada lalu jalan situ. Bisa juga. Atau malingnya berjagaan, kita sudah lalu. Mau aja juga. Bukan basulisih ngarannya. Nyaman kayak itu. Ada mau tatamunya. Seorang shot, malingnya bot. Mau tatamu bang. Shot lawan bot. Shot, bot. Nah, ada mau tatamu. Tuh orang-orang yang biasa berzina tuh, patut ditulis shot lawan bot. Cari aja pian Quran 30 juz tuh adalah shot lawan bot betatai. Besampok adalah. Ada mau besampok berdua tuh. Makanya jurang huruf nang kada mau tatamu tuh shot lawan bot. Anak kita tuh supaya jangan terjatuh dalam perzinahan, tulisi pakai banyu liur. Nah, calap nah di muntung kita nah liur. Tulisi di tampahannya shot sebelah kanan, bot sebelah kiri. Bila di tampahan ini bertulisan shot bot, nang di tangahan ini kita mau layau. Ini ada mau berzina aja, dia orang tua, ajar guru kita. Akan-akan tuh nang bayi-bayi nah halus tuh nyaman ditulisi di tampahan. Laki gak kawai ditulisi. Laki ini pindah anak manja bleh aja gawian. Sudah ada tampahannya tulisi shot lawan bot, tapi pakai banyu liur nah, calap banyu liur, tulisi di tampahan. Nyarahatan guring telanjangi, nah tulisi shot lawan bot, gitu. Bininya kada guring, nah bininya mencalap, makanya rahatan bedahak nih dah shot, apa jenya laki makan pina liir tampah aku nih, hanya hibakon dahak, banyu liur ditulisi. Lakian gitu aja melihat bini pinanang liar bener kasih itu kamari shot lawan bot tulis di tampahannya. Nah itu. Jadi bila ada menyangkut urusan lawan makhluk wajib minta halal, minta maaf lawan yang bersangkutan. Kayak orang korupsi dah wajib tuh membuligakan mun duitnya masih ada ya lah. Nih mengorupsi duit rakyat 300 miliar buligakan tak 300 miliar tak. Duitnya kada ada lagi, berapa ada bulikakan. Dihukum pulang inya. Dihukum, bahkan didenda pulang. Misalnya oleh negara nih, patut aja mencuntan mengorupsinya 300 miliar, dendanya 400 miliar. Tak koram bandar. Ada ini
korupsinya 300 miliar, dendanya 10 juta. Nah, hai amoham. Nah, jadi anolah bila nama nyangkut korupsi itu kan duit rakyat itu. Amung kawatu pengumuman, Bang. Nang korupsi itu pengumuman. Saya memohon maaf kepada rakyat Indonesia bahwa saya telah menilap uang rakyat sekian miliar. Saya minta maaf. Saya tobat. Nah, lalu diamankan orang, ditangkap oleh polisi. Situnya bertobat membersihi dirinya tak. Nah, itu. Nah, jadi ini bab mengenai fadilat taubat. Jadi kita hidup ini karena rancak bagawi dosa, jangan pernah kita meninggalkan taubat. Rancak-rancak aja bertobat supaya dosa kita dihapuskan oleh Allah Ta'ala. Nah, kan situ.